Մարդ Աստծու, բերանդ բաց ու երկու խօսք ալ ինծի հետ ըրէ։ Քեզի հետ ի՞նչ խօսիմ, կնիկ, ի՞նչ պիտի խօսիս։ Թագուկ Տուտուին էրիկը ամէն օր իր կնկանը նոր լուրեր կը բերէ։ Կը նստի, հետը կը խօսի պոլիտիկայի վրայ։ Դուն բան մը չես ըսեր։ 1001 լուրեր կը պտտին կոր։ Մոսկոֆը եկեր է եղեր, նորէն գացեր է եղեր։ Ինկիլիզին տոնանման ատաներուն առջին է եղեր։ Միսին քիլոն ալ 22-ի է ելեր։ Մոսկոֆը նորէն պիտի մտնայ եղեր։ Ինկիլիզը մեզի խաբեր է եղեր։ Ճանըմ, ի՞նչ կ'ուզեն կոր սըվոնք։ Ճանըմ, սեպէ քի տուներնիս միսաֆիր մը եկաւ տէ, խահուէ մը հրամցուցինք։ Խահուէն կը խմէ, գինի ալ բերէք կ'ըսէ։ Գինին կու տանք, խնձոր ալ տուէք կ'ըսէ։ Խնձորը կու տանք, կերակուր հանեցէք կ'ըսէ։ Կերակուրը կը հանենք, կը նստի, կ'ուտէ, անկէ վերջն ալ սոֆրային թախըմը ինծի տուէք կ'ըսէ։ Քա, Տէր ողորմեա, աս ի՞նչ տեսակ միսաֆիր է, ես ըլլամ նէ չեմ տար, թող ելլէ երթայ։ Ոչ կ'ելլէ, ոչ ալ կ'երթայ։ Քիչ մը ածէն ձեր տանը մէջ պիտի մնամ կ'ըսէ։ Հէ, չեմ ընդունիր, մէյ մ'ալ տունս մի գար կ'ըսեմ ու հետը չեմ տեսնուիր։ Աս ի՞նչ է, ամէն մարդ միսաֆիրութեան կ'երթայ։ Ամէն միսաֆիր մէկ չ'ըլլար։ Հիմա ատ Մոսկոֆը սոֆրայի թախըմ չունի՞ եղեր։ Ունի, ամմա կ'ուզէ կոր։ Ես մինչեւ ձեր տուն միսաֆիրութեան եկայ, շատ ծախս ըրի կ'ըսէ։ Հէ, թող չի գար, մենք տաւէթ ըրինք իրեն։ Կնիկ, խելքդ չի հասնիր ըսինք եա, կարճ կը կապեն։ Սա ֆիստանցուս վաղը չմոռնաս, նայէ որ խումաշը աղէկ ըլլայ։ Միւս ֆիստանցուդ ի՞նչ եղաւ։ Միւս ֆիստանս պատառ պատառ եղած է, բռնուելիք տեղ չունի։ Ֆիստանիս վիճակը քիչ մը բարւոքելու է։ Պարապ տեղը ծախս մի ըներ։ Ատոր ալ վիճակը կը բարւոքուի գումարուելիք քոնկրէին մէջ։